Tuan caan ah Pathian bia ruahṭi dingah ka rak i thimmi cu kan hnulei zarh ah kan chim cang bantukin intuarnak le zumtu nun timi a paruknak zei bantuk thil ṭha dah harnak chungin kan i lak lai ti kha James cauk a ngan pakhatnak le a hme panganak in khan kan zohṭi hna lai ti kha hun sawm kan duhmi hna a si. Bible ca kan hun rel lai. James a ngan pakhat a hme pakhat in ka rak rel lai. Pathian le Bawi Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi hna kha kan biakchawnh hna. Ka u le ka nau hna, nan, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei khawh tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Cathiang kan relmi Pathian nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuan caan ah hin kan thinlung kan nunnak chungah bia i hal hna usih law ti ka duhmi cu harnak intuarnak timi hi minung kan nunnak in kan hrial khawh lomi kan lonh khawh lomi a si ti cu kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Hi bantuk intuarnak fahnak kan inmi nih hin zei bantuk thil ṭha dah a kan pek? Zei bantuk thil ṭha khi dah pek duhmi kan si ti kha ruah dingah kan i hal dingah a biapi ngaimi a si ti kha hmasa bik ah hun langhter ka duh. Ngaihchiatnak, lungkuainak, mithi tlaknak, fahnak timi hi vawlei cungah ra um hlah selaw ṭha tuk hnga. Sihmanhsehlaw kan ruahning bantukin a rak si lo ti cu kan zapi te nih kan hngalh dih. Hi James cauk cakuat ṭial a si tikah hin caṭialtu James nih ca a kuatmi hna mi zei bantuk minung dah an si ti kha hmasa bik ah zohtak dingah ka duhmi cu a si. I Jeim nih ca a kuatmi hna zumtu hna an nunnak an tuanbia hnulei kha tlawmpal te a tawinak in zoh khawh kan i zuam lai i online slide show khan vun zoh u law slide number 2 le 3 kha kan kan zoh ṭi hna lai. Pakhatnak ah kan hmuhmi cu Jeim i a Khrihfabu hi a sifakmi an si tiah an ti. Member pawl hi a Khrihfabu member pawl hi Jerusalem khuapi leng ah a um i khuapi ah a rak tlawng i a rak pemmi mikhual ti bantuk kha an si hna i cuka hmun ah cun Pathian a zumhtu an i can tikah a hrampi a simi Jerusalem khua khan va kal in khan cuka an cawnpiaknak hmuh le nunnak sersiam khawhnak hnga ding ca khan minung tampi an va kal tawn. Sihmanhsehlaw an va kal tik zongah khan Jerusalem khua i zumtu ummi cia nih khan khual pawl kha zohkhenh an hau, tluninn pek an hau, eidin timtuah piak an hau ti kha a si tikah an sifahnak kha cu bantuk lakah cun mi zohkhenh a hau chinmi Khrihfabu an si ti kha tawinak in ka vun chim duh. Pahnihnak ah kan hmuh dih bantukin Khrihfa zumtu, Bawi Jesuh Khrih zumtu a simi hna pawl hi zei bantuk dah an si ti cun misifak, santlai lo, mi nih namnehmi, zei ah rel lomi, hlawhhlang nu ti bantuk, ngunkhuai khawltu ti bantuk hna pawl, misual mi hna, anmah bantuk zei ruamram lo pawl minung pawl caak ah khan Khrihfa zumhnak kha zumtu ah can i fawinak ah a cang ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun Jeim i a Khrihfabu member pawl cu misifak minung tam deuh lawng te santlai lo pawl an umṭinak Khrihfabu a si ti kha hika hmun langhter duhmi cu a si. Pathumnak ah upa deuh pawl a simi hna kha Jerusalem khua va kal i cuka hmun ah cun kan thi lai tiah thih dingah a kalmi tarnu tarpa tampi an um ti kha cu ka cun vun langhter chih kan duhmi cu a si. A palinak ah Jerusalem hrimhrim zong hi cu lio caan ah AD 40 le 50 karlak ah hin mangṭam fak ngai a tlung i cu nih cun Jerusalem khua hi zeihmanh cawlcang kho loin sipuai vialte a tlakter dih i rian a ngei lomi tuah awk hngal loin sifakmi a vaivuanmi minung tampi an um ti kha kan hmuhmi cu a si. Atu lio coronavirus nih a kan tontermi leng chuah khawh lo i zeidah ka ei lai tiah Lai lei i ummi Malay Delhi lei i ummi hna hmunkip ka kip i ummi lungretheih khuaruahhar vansannak ummi hna bantuk khi cu lio i Jerusalem khua i umtuning Khrihfabu an sining cu a si ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Panganak ah kan ṭialmi vun langhtermi vun chimchih ka duhmi cu hi panganak i langhter duhmi cu Jerusalem khua i ummi zumtu hna kha ca hremnak kha um i a fakmi hremnak cu a si lo natein Khrihfa an si ruangah khan zumtu an si ruangah mi nih rian ṭuan ding a si ahcun a donghnak bik ah hlanmi rian fialmi an si. Rian phuah ding a si ahcun hmasa bik ah phuahmi an si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucun an bawi le hna pawl zong nih rian boss ngeimi hna zong nih khan zumtu an si ruangah khan an lahkhah zong kha ṭha tein an pe duh hna lo i an nihlawh zong kha ṭha tein an phal duh hna lo ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu bantuk sinak chungah ummi Khrihfabu kha Jeim nih ca hi kuatmi hna cu a si. Cu lio caan ah Jeim nih a Khrihfabu chungah Jerusalem khua hin atu Laimi nih biakinn pakhat ah kan i pumh bantukin Khrihfabu zapi te hmun khat ah an i pumh khi a si lo. House church te an ti inn nih ummi Khrihfabu kha inn thum inn li nga te kha minung pakua hra te maw a tam bik pakul in 40 karlak hrawng kha hmun khat te ah aa pum ṭimi hna hmun kip ka kip ah aa pummi an si. Cu vialte ka kip i aa pummi hna i an khawngsawng an hruaitu a simi cu Jeim kha a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucu a tuanbia hnulei tumpal te vun langhter kan duhmi cu a si. A vun changtu salai kha vun zoh ta hna usih law. Hika a biapimi i chinchiah dingmi pahnih vun langhter ka duh. Pakhatnak cu hi Jerusalem khua i ummi zumtu hna lakah hin cu khuami hna hin lutansa phun nga an um miphun phun nga kan ti lai. Pakhatnak cu sal an si. A pahnihnak ah a sifak deuhmi a lohtama pawl lo rian a ṭuanmi hna pawl an si. A sifak deuh lomi lo rian a ṭuanmi kha pathumnak an si. A sifak deuhmi rian a ṭuanmi hna cu zemtuk dan si ti cun lo zong a ngei lo i mi nih kuli fialchammi kha an si. A si a fak deuh lomi cu lo an ngei ko nate an ngeihmi lo zong kha midang he an i hrawm i a chuakmi theitlai kha nang mirum deuh kha nang zakhat ah 50 kei 50 ti phun in a cheu cheu a ngeimi kha an si ti kha pathumnak a langhter duhmi cu a si. A palinak i Lufthansa miphun a simi cu sipuai a tuahmi hna chawlet chawhrawl a tuahmi hna pawl kha an si ti kha kan hmu i a panganak cu vawlei a ngeimi hna innlo ṭha a ngeimi hna kha an si i cu bantuk mirum mi hna kha tampi an um ti kha kan hmuhmi cu a si. James Khrihfabu chungah cun mirum zong an um i a si a fak tukmi sel zong kha an um i chawlet chawhrawl a tuahmi hna zong kha tampi an um hna ti kha kan hmuhmi cu a si. I cucu tlawmpal ah kan hun chim ṭhan te lai. A pahnihnak a biapimi i chinchiah dingah a nak deuh in kan hun ṭialmi cu James Khrihfabu hi a ti lai collapsing wall ti an ti a rawkmi a rawk cuahmahmi vawlei ah a nungmi Khrihfabu an si ti kha mifim thiammi hna Bible fimthiam hna nih an langhtermi kha vun langhter ka duh. Pakhatnak a chung i ummi zumtu hna nih zeidah an i cawn ti ahcun vawlei ningin vawlei cung i nuncan ziaza ningin khan vawlei kha a tuh i khu tiah Kawl holh nih an ti minung vawlei sining kha nun kha a cawngmi Khrihfabu an si ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah zumtu an sinak zong kha cu zumtu sining in nung loin a vawlei cung mi hna midang nih an nun cio bantukin khan va nun ve khawh kha cucu zumtu hna zong nih an tuahmi cu a si. Cu pinah an tuahmi cu Khrihfabu chungah khan nawl ngeih khawhnak an hmuh khawhnak hnga ding caah khan nawl ngeih khawhnak hnga ding caah hmun kip ka kip in an si khawh tawk in aa zuammi an si ti kha kan hmuh. Cui a tang bik ah vun chim chih ka duhmi cu cu tikah cun an Khrihfabu chungah bu hme tete a ngan um pakul hrawng mi chungah khan pali nga tete kha an a phu phu te kha an i ṭhen ṭhan i anih phu e kei phu e kei ka ṭan deuh anih ka ṭan deuh te phun in khan a ummi Khrihfabu an si. Cu dih in cu pakhat le pakhat an kong an i ceih an chiatnak biasi an phai duhlonak ti lai Complain a phunphun a tuahmi Khrihfabu an si ti kha cu nih cun an sining tuanbia nih a kan chimhmi cu a si. Laimi Khrihfabu tampi zong hi cu bantuk a ummi tampi kan um ve ko rua ti hi kan i check ding ah biapi ngaingaimi cu a si. Cu tikah hi nak i a biapi deuhmi zeidah si ti cun a dang i an piattana zumtu hna chung i an piattana zeidah si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai timi an hngahnak cungah khan an lung a sau kho ti lo. Bawi Jesuh Khrih ka ra ṭhan lai a ti, a rat zong a rat bal ṭung lo, atu tiang ti kha lungdong in khan a umter hna ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu bantuk Bawi Jesuh Khrih sining lungdong in a um cangmi hna caah cun zeizong vialte hi lungdongnak ah a cang i bu chung i ummi i remlonak, i ṭhencheunak, lungthin i cheunak, ti bantuk pakhat le pakhat kong i ceihnak, bia vahpinak, kaa kip hmun kip i mi thang mi thangchiatnak, mi ṭhatlonak, aupi le chimrelnak ti bantuk i nawl ngeih khawhnak midang cungah ngeih khawhnak hnga ding caah khan Jeim Khrihfabu chung khan a khat in a khatmi an si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu tikah cun Jeim nih cu Khrihfabu sining cu a nunnak in a hmuhmi hna an sining a si tikah hi cakuat hi an sinah a ṭialmi cu a si tikah kan hmuhmi cu a si. Hi cakuat a ṭial tikah Jeim nih zei ruangah a ṭial ti ahcun Khrihfami hna zumtu ka si ti aa timi hna kha zumhnak an ngeihmi kha nunpi loin vawleicung sining bantukin nunpi aa tim cuahmah i a nung cuahmahmi an si. Khrihfabu chung zongah mi an thleidan, mirum miṭha deuh a simi hna an rat tikah ṭhutnak ṭha deuh an pek hna i misifak deuh kha nang cu hnulei ah ṭhu timi thleidannak lungthin in a khatmi Khrihfabu hna sinah ca a kuatmi hna cu a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu nih a kan chimhmi hika hmun ah kan i cawn ding, kan i ralrin ding a herhmi zeidah si ti cun kan zumhnak sining chung zongah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan nunnak hi hi vawlei cung sining in vawlei cung sining kan zoh chung paoh cu kan nunnak hi dusa tein a tlai i aa ṭhencheu i ruahchannak a ngei lomi a hnokmi sining chungah lam a kan hruaitu a si ti kha kan philh lo ding ah hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Cu bantuk a simi hna sinah Jeim nih ca a kuat tik hna a chimhmi hna cu thlarau lei ah nutling patling an si khawh lonak kha an buainak hrampi a ruang bik a sinak kha Jeim nih a langhter duh ruangah khan hi ca hi ca a kuatmi hna a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu bantukin a ummi hna nunnak sining chungah cun cu bantukin an buainak a hrampi a ruang bik cu Bawi Jesuh Khrih an zumhnak ah thlarau lei ah nutling patling sinak a puitlingmi zumtu an si lonak kha cucu a si ti kha hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Cucaah cun Jeim nih hi cakuat a ṭial tikah a kan chim duhmi, a kan hmuhsak duhmi cu zumhnak ah nutling patling sinak dirhmun kan ngeih khawh nakhnga ding ca khan a kan forh duhmi cu a si ti kha hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Jeremiah Khrihfabu chungtel pawl cu thlarau ah bawhte lawng a si rihmi, rawl hak a ei kho lomi, hnuk lawng dinh a hau rihmi Khrihfabu an si kha hika hmun ah kan langhter. Hebrew a ngan panga a hme 11 le 14 karlak zongah thlarau hnuk lawng dinh a hau rihmi sinak kong kha kan hmuh i te lai rawl hak ei kho rih lomi zumtu tampi kan sinak kong kha hika hmun zong ah khan langhtermi cu um. Cu bantukin cun Jeim nih a tlingmi nan si khawh nakhnga ding caah tiah caang linak ah a chim tikah hin a tling tiah timi perfect tiah timi hi nutling patling puitling sinak a tlingmi tinak kha Jeim nih atu le atu a hman lengmang ti kha kan hmuh khawh. Caang linak zongah kan hmuh khawh, caang 17nak, caang 20 le caang nganak zongah khan kan hmuh i a ngan pahnih a hme 22, a ngan pathum a hme pahnih tinak zongah khan a tlingmi si u ti kha Jeim nih a kan forh lengmang mi cu a si ti kha hika hmun ah kan hmuhmi cu a si. Hitin a kan chim tikah hin a tlingmi sinak timi hi Jeim nih a chim tikah hin ti lai minung kan nunnak ah minung sinak in tlinnak kha si loin Bawi Jesuh Khrih chung i nunnak chungin nunnak tling khawhnak chungah khan i zuam u ti kha a kan forh duhmi nunnak cu a si ti kha hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Cucaah cun Jeim nih a kan forhmi pakhatnak ah zan caan ah chim duhmi zeidah a si ti ahcun ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha i rel u tiah a ti. Hneksaknak, harnak, khuaruahhar vansannak, lungkuainak a phunphun nan cungah a tlun tikah cucu mi vanṭha ka si tiah i rel ko u tiah a ti. Cucu ruah ding ah a har ngaingaimi a si. Zumtu kan nunnak ah vun chim hika hmun ah biapi ngaingai rua ti ka ruahmi zei a si ti cun thlarau lei ah nutling patling sinak kan si khawhnak hnga ding ca hin kanmah minung sinak in i zuam khawh i zuam len zongah a si kho lo i phiatlan kan timi lamphok shortcut timi um lo. Zumtu sinak ah kanmah tein minung sinak in nikhat te ah ngakchia si vuk tiah ṭhan colh khawh a si lo. Dusa tin sining tin minung sinak zong ṭhan a hauh bantukin thlarau sinak zongah cu bantuk cu a si ti kha kan philh lo ding a vun chim ka duh. Falam ah bawi an dong i bawi an donnak ah far kung an cinmi kha a cheukhat pawl cu a thi dih i pakhat an cinmi kha ralkap pa nih mah bantuk hin nan cin lai mi hi a ṭhami si ti kha lam a vun kal pa in khan a vun a vun sawhpiak hna i fak deuh in a sawh rua i farkung cu a tlu ti si. A ṭuh a si cu. Cin cang ka in makhat te ah ṭhan khawh colh a si lo. Dusa tin ṭhan hi cucu a hmaanmi a si. Pangpar tu chen ahcun a ṭuh tampi an um i zeitik hmanh ah uai kho lo. Aa dawh tukmi khi a lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan nunnak kan sermi hi a deumi si loin a tak a sinak chungah a nung i dusa tein a ṭhang i theipar a ngeimi kan si ding kha cucu a biapi ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun thlarau lei zong a nutling patling puitlingmi kan si khawh nakhnga ding ca hin lai ruah lo pi ah amah tein a cangmi si lo timh ciammam tein Pathian sinah thlacamnak le Pathian sining chungah umnak chungin a chuakmi nun a si ti kha kan philh lo ding ah hun langhter ka duhmi cu a si. Cun hika hmun ah biapimi vun langhter chih ka duhmi zeidah si ti ahcun thlarau lei ah kan nunnak chungah kan i palh ngai rua ti ka ruahmi cu Pathian sinah Pathian in kan nunnak kan thawk tikah hin thil sualnak vawleicung ṭhatlonak vialte kha kan kaltak dih ti kha cu a hmaan tukmi a si. Hebru ngan 12 chung zongah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun cucaah cun lam a kan dawntu thil paoh kha tlaihchan peng Kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai chiahmi tlik zuamnak ah khan tlik i zuam u sih tiah a ti. Cucaah lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law tiah a ti. Pakhatnak ah kan fialmi cu hi vawlei cung i a ṭha lomi sualnak lam a kan dawntu thil zeizong vialte hna hi hlawt i kaltak kaltak nun a ngeimi nun kan ngeih ding kha a kan fialmi cu a si. Laimi tampi zumtu Bawi Khrih ka zum tiah a timi hna kan sualnak, ṭhatlonak, zu kan dinnak, kan thinlung chung i ṭhatlomi kan ruahnak kha kan kaltak nain tein kan kaltaknak chungah khan zeidah kan phil tiah cun kan kal hnawhmi thil timi kan hmai ah chia a simi tlik zuamnak chungah tlik nak khan aa zuam ding kan sinak nun kha kan philhmi cu cu a poimi cu a si. Tahchunhnak in kan chim a si si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih mizaw khuachia nih a tuahmi pa a ṭhawl tikah cu khuachia nih a tuahmi pa cu a nunnak chungah khan khuachia cu a chuak cang i caan zeimaw a rauh hnu ah khuachia cu a umnak hmun ah khan a va kal ṭhan i a zoh tikah cu mi pa nunnak chungah a lawng karawng pin um i zeihmanh um lo pin a um ṭhan tikah a hawile pasarih kha a auh hna i cu chungah cun a lut ṭhan timi kha kan hmuh. Cucu zeidah a si tiah cun Laimi kan nunnak kan zumhnak sining chung zongah hin kan nunnak chungah kan kaltak tiang lawng si loin cu a lawngmi a simi lo bantuk a simi cun ah hramh le belh a ummi kha kan thah i kan hlonh tiang lawng si loin cu kan hlonh i kan hrawhnak hmun cuka i a lawnnak hmun ah khan thil ṭha theikung theitlai ṭha a tlaimi thingkung theipar a ngeimi kan cin ding kha cucu a biapimi cu a si. Cucaah cun nulepa u le nau hna, Bawi Jesuh Khrih na zumhnak ah hin na sualnak, na palhnak, na santlaih lonak kaltaknak tiang lawng kha a za lo. Na hmai ah chiahmi tlik zuamnak ah tlik chih a herh rih i na kaltakmi, na thah cangmi hramh le hlingbur in a khatmi hmun ah khan theipar a vuimi thingkung thei a tlaimi nunnak chungah thingkung a cing i theitlai a ngeimi nunnak a zohkhenh dingah nunnak ṭuanvo ngeimi kan si ti kha hika hmun ah kan philh lo dingah hun chim duhmi cu a si. Australia i catial nu pakhat a simi Germany Greer tiah an ti i Australia i wathu ti bantuk tampi a ṭial i cu nu nih a chimmi pakhat te vun chim ka duhmi cu hitin a ti: You are only young once, but you can be immature forever. Voikhat lawng no khawh a si ko ee ti. Minung hi week kan chen ah week khat te lawng kan no na tein sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah nutling patling si loin um peng khawh a si ee tiah a ti. Nutling patling sinak, puitlingmi sinak timi zong hi kum le khua nih a ngeimi a si lo. I zuam a hau i, i tim a hau i, i sersiam a haumi nunnak a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. A pahnihnak ah Salai show number palinak kan hun zoh lai i James catialtu hi ahodah a si ti kha hika hmun vun langhter ka duh. Hihi Mirang nih James the Just, the brother of Jesus tiah an ti. Bawi Jesuh Khrih nau a simi James nih hin hi ca hi a ṭial tikah a tawinak in kan chim lai. A dang tampi cucu an si lai ti an timi um nain cucu caan caan ah kan chim duhmi si hlah sehlaw Bawi Jesuh Khrih a nau a simi nih hi cakuat hi a ṭialmi a si ti kha vun langhter ka duh. Pakhatnak ah Bawi Jesuh Khrih nau James cu mi zeidah a si tiah cun Jesuh a zum kho lomi a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Baibal ca kan ṭialmi Johan a ngan pasarih a hme pahnih in panga kha ka vun rel hmanh lai. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee kha a tlawng. Judea ram chung i a ummi Judea upa hna nih khan amah cu thah an duh caah Judea tlawn cu a duh lo. Judah mi deu puai kha a nai i cucaah a naule nih khan Jesuh cu hika hin Judea va kal law na zultu hna nih khan na thil tuahmi cu ra hmu ve hna seh. Mi nih ka hngal hna seh ti a duhmi paoh nih cun an tuahmi kha an thup bal lo. Hi thil hi nangmah i na tuahmi pei an si cu. Vawleicung dihlak nih na kong hi thei hna nget seh, an ti. A naule hmanh nih khan an zum lo, tiah an ti. A naule hna lakah hin Jeim timi hi cakuat a ṭialmi pa zong hi aa tel ti kha vun langhter ka duhmi cu a si. A dang Baibal ca kha cu va rel te u law Marka ngan pathum a hme pakul 21 le a hme 31 le 35 zong kha cu he aa pehtlaimi pawl kha an si ti kha hun langhter ka duh. Jeim cu a fawinak in kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih a nun lio ah Jesuh Khrih Pathian Fapa mikhamtu a si tiah a zum kho lomi a si. Pahnihnak slide show kha van zoh ta ṭhan rih hna usih law zaangfah tein. Pahnihnak ah James cu Bawi Jesuh Khrih a thih hnu ah khan Korin cakuat chung kan hmuhmi a zeidah si ti cun ti lai sorry James kong kha mu a hnu le deuh kha yep thank you. James sinah Jesuh a lang. Korin cakuat pakhatnak a hme hlei a ngan hlei nga a hme pasarihnak ah Peter sinah a lang, zultu 12 sinah a lang, a nau a simi James sin zongah a lang ti kha Paul nih a ṭialmi cu a si. Hi ka hmun ah a biapi tukmi langhter ka duh ti ahcun James cu Jesuh Khrih a nun lio ah a zum lomi Jesuh Khrih a zum kho lo i a hrut cang tiah a ti i a molh cang tiah a timi a si natein a thih hnu ah a sinah a langh ṭhan tikah cun Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si tiah a zummi pa a si ti kha kan hmuh khawh. Cu a simi cu a pathumnak ahcun Jerusalem Khrihfabu i hruaitu upa a sinak kong kha Galatia ngan pahnih a hme pakua a hme pakhat hleikua lamkaltu a ngan hlei nga in 21 ah khan cucu kong cu kan hmuh khawh lai. James cu Jerusalem hruaitu upa a hnuah a cang ṭhan ti kha kan hmuhmi cu a si. AD 62 a si tikah James cu lai lungin an cheh i an thah ti kha tuanbia kan hmuhmi cu a si. Hika biapi ngaimi langhter ka duhmi zeidah a si tiah cun James a nunnak chungah Jesuh Khrih kha ahodah a si ti kha hlan ahcun a zum ve lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih ka pumpak a nunnak hrim ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a zum i a thi tiangin zumh awk tlak in a nungmi pa a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Nini caan ah Khrihfabu hruaitu upa hna zumtu tampi hna zong hi Jeim bantukin a zum kho lomi kan si si zongah Bawi Jesuh Khrih pumpak in a tongmi si u si law Khrihfabu hruaitu si hna u si ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun kan nunnak ah a biapimi cu Bawi Jesuh Khrih pumpak in a tong i Khrihfabu caah Jesuh Khrih caah hruaitu ṭha a simi zumtu kan si ding kha a biapi ti kha hika hmun ah vun chim ka duh. Hika hmun a dot hnihnak ah vun chim ka duhmi Jeim nih a chimmi ka u le ka nau hna Nan cung i hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u tiah a kan ti. Zeitindah a si khawh ti kha cucu kong he pehtlai in salai number panganak kha van zoh ṭi hna usih law. Panganak ah hika hmun ah panganak slide show hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu zeitindah mi vanṭha nan si tiah a timi hi Bible mifim thiammi hna nih hneksaknak timi trial silo cun test lai van hneksak a tak maw tak lo timi hngalh khawhnak hnga ding ca vun langhtermi phun khi a si ti kha a kan chimmi cu a si. Hi ti bantuk i hneksaknak a simi zong hi pakhatnak cu zumtu si ruangah tonmi hneksaknak a si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cu a pahnihnak ah hi hneksaknak a chuah tikah hin zumhnak kha challenge a tuah i zuamcawhnak a tuahtu a si ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Pathumnak ah hneksaknak kan inmi nih hin laksawng a kan hmuhter khawh ti kha Jeim a ngan pakhat a hme 12nak ah kan hmuhmi cu a si. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai tiah a ti. Zumtu na si ruangah zumtu kan si ruangah hneksaknak, i nuamh lonak, lungkuainak, thangchiatnak na ton tikah a dongh tiangin in khawh kha kan i zuam ding a si ti kha Bible nih a kan duhpiakmi nun cu a si. Zei ruangah? Hi hneksaknak nih hin kan hmai ah a kan chiahpiakmi nunnak laksawng Pathian nih pek a kan duh ti kha zumtu nih kan philh lo dingah biapi tukmi cu hika Jeim nih a langhter duhmi cu a si. A biapi tukmi cu hneksaknak kha a dongh tiangin in kha a si. Zeihmanh bau loin tling khitkhet tein nunnak ah chenbaunak pakhat hmanh um hin lo tein Bawi Jesuh Khrih nunnak chungah a um i Jeim bantukin zumtu a rak si kho lo i Bawi Jesuh Khrih zei ah a rel lomi si natein a donghnak ah pumpak in a tong i ka khamtu le ka Bawipa a si ti a zum i a cohlangmi nunnak sining chungah umnak bantukin a nunnak ah Jesuh Khrih nih ka nunnak ah hin laksawng zungzal nunnak coter a ka duh ti kha kan philh lo dingah zumtu hna zong nih hin kan ruah lengmang dingah a biapi tukmi cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Pahnihnak hika hmun ah a dang vun chim chih ka duhmi cu an inmi hneksaknak timi hi zeidah a si ti kha a tawi tein slide number paruknak kan hun zoh hna lai. Hika hmun ah an inmi hneksaknak cu zeidah a si ti ahcun tuan deuh i a hnulei historical background kan chim cangmi chungah khan Khrihfabu zumtu a simi hna kha a lenglei mirum mi hna nih an lahkhah zong ṭha tein an pe duh hna lo, nihlawh zong ṭha tein an pe duh hna lo. Rian phuah ding si ahcun Khrihfa mi kha an phuah hmasa hna. Rian fial ding si ahcun a donghnak bik ah rian fialmi an si. Hawi nih an duh lo ti hnu lawng ah tuahmi an si ti kha kan hmu i pakhatnak an inmi cu a lenglei ah mirum mi hna sinin hremnak an tong, an ing. A pahnihnak ah an bu chungah kei ka si deuh tiah dirhmun i cuhnak le nawlngei duhnak an i cuh tikah bu chungah thinlung i khah khawh lonak in a chuakmi ṭhencheunak lungthin ṭhencheunak kha an bu chungah a ingmi an si ti kha kan hmuhmi cu a si. A pathumnak ah an nunnak chungah duhnak a ṭha lomi a ngeimi an sinak nih a tontermi harnak kha tam tuk an ing ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Zumtu an si, an sinak chungah a poi tukmi cu a lenglei i an nunnak sining chung zongah khan hremnak a ingmi an si. An bu chung i an nunnak chung zongah i siknak, i velnak, lungthin i hmuh lonak, thinlung i ṭhencheunak chungah a nungmi an si. Pumpak an nunnak chung zongah khan a ṭha lomi duhnak an thinlung chungah an ngeihmi nih khan harnak remlonak phun zakip kha an nunnak chungah a chuahter ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun an inmi teminnak zong hi hi bantuk chung lakah ṭihnung bikmi teminnak an nunnak hrawktu cu an thinlung chungah an ngeihmi a ṭha lomi duhnak kha a si ti kha Jeim nih a hmuhsakmi hna cu a si. Cu a ṭha lomi duhnak kha hlawt i chia i kan hmai chiami Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi tlik zuamnak chungah aa zuam ding kan si ti kha cuan caan ah hin hika hmun ah hun langhter le chim duhmi cu a si. Kan nunnak chungah cu bantuk nunnak sining chungin kan lonh khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih chungah um i Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunnak sining chungah a kalmi kan si khawh nakhnga ding ca khan a biapimi a si ti kha hun chim ka duh. Hei ti bantuk tei khawhnak hnga ding ca an inmi hneksaknak tei khawhnak hnga ding ca Jeim nih a kan fialmi a fialmi hna cu hitin a ti sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam selaw Pathian nih a pek ko lai tiah a ti. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfak ngai le siang ngai in a pek ko hna tiah a ti. Pathian sin thla nan cam tikah lungawṭawm loin thinlung pahnih ngei loin kan hmuh hrimhrim lai ti lungthin zumhnak he nan hal a si ahcun Pathian nih nan herhmi harnak nan inmi a cunglei thil pathum a lenglei harnak an tonmi an bu chung i harnak an tonmi an nunnak chung i harnak an tonmi sualnak palhnak an ngeihmi vialte hna tei khawhnak kha Pathian sin i thla nan cam i nan hal a si ahcun fimnak an pek hna lai tiah a ti. Hi fimnak tiah a timi hi Jeim nih a chimmi fimnak hi Pathian nih kan nunnak chungah si hna seh ti a kan duh i amah nih kan nunnak a kan sersiamnak sining chungah zumtu tak kan i chuah khawh nakhnga ding caah Pathian a sining taktak hngalhnak kha hika hmun ah a kan duhsak piakmi a si ti kha kan philh lo dingah hika hmun ah vun langhter le vun chim ka duhmi cu a si. I salai number pasarih le pariatnak ti kha vun zoh ta hna usih law pariatnak ah zeidah kan hmuh tiah cun halnak timi hika hmun ah fimnak a timi hi Thiang Thlarau ti kha Jeim nih hi pe tonmi a kan hmuhsakmi a si ti kha vun chim chih ka duh. Luka ngan pahra mi 22nak chung zeidah kan hmu tiah cun Pa nih dah ti lo cun ahohmanh nih fapa kha aho a si ti awk an hngal lo. Fapa le an sin le pa fapa nih pa a phuan duhmi hna dah ti lo cun pa kha aho a si ti awk kha ahohmanh nih an hngal lo. Nan hmuhmi thil nan hmuh ca hin zeitluk in dah nan ca lunglawmh awk a va si dah tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih a zultu hna kha Bawi Jesuh Khrih kha aho dah a si ti kha fiang tein an hngalh i a thlahtu kha aho dah a si ti fiang tein hngalh khawh kha fimnak timi hngaltu bawmtu Thiang Thlarau nan sinah ka thlah lai timi Bawi Jesuh Khrih nih chimmi cu a si. Zumtu nih kan herhmi nun cu Pathian nih Thiang Thlarau kan nunnak ah a kan pekmi hngalhnak fimnak tiah Jeim nih a chimmi hi a si. Hika hmun ah Jeim nih a chimmi hngalhnak fimnak timi hi zeitilai thluak in va tuaktan khawhmi teipan pingnya sign timi kha bantuk information kong kha chim duhmi si loin Pathian cu ahodah a si Pathian Fapa cu ahodah a si timi hngalhfiannak kong kha a si ti kha hika hmun ah vun chimmi cu a si. Cu bantuk hngalhfiannak cu zei bantuk in dah a chuak tiah cun Pathian kha halnak chungin a chuakmi a si. Phundang kan chim si cun Pathian sinah thla nan cam a si si ahcun Pathian nih ahopaoh kha siang ngai in an pek ko hna lai ti kha a kan timi cu a si. Jeim nih a Khrihfabu mi hna sinah a chimhmi hna cu thla an cam lonak kong kha a si lo. Thla an cam ko sihmanhsehlaw thla an cammi kong ah an halmi kha fimnak si loin an taksa nih an herhmi thil halmi an i palhnak kong kha an buainak a sinak kong kha a kan chimhmi cu a si. Cucaah cun nulepa u le nau hna kan nunnak ah thla kan cam mi nakin kan cammi kan halmi zeidah a si ti kha kan i palh lo dingah a biapi tukmi a si ti kha hika hmun ah a kan chim duhmi cu a si. Cucaah cun thla kan cam tikah Pathian sinah fimnak hal u sih law cu Pathian nih a kan pekmi fimnak nih cun Pathian cu ahodah a si, Jesuh Khrih cu ahodah a si ti kha fiang tein a kan hngalhtertu nunnak a petu a si ding kha hika hmun ah kan philh lo dingah hun chim duhmi cu a si. Lungawṭawm loin Pathian sinah thla kan cam i Pathian nih a tuah hrimhrim lai tiah kan nunnak dihlak in kan zumh khawh i kan hal ding kha cucu a si. Caan tampi ah kan kiang kan kap thil sining kan zoh tikah kan duhmi thil a tling khawh lo tikah kan lung a dongh caan caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw zumhnak kan timi cu kan mit in kan hmuh khawh lomi a taktak a si bak ko lai tiah kan va zumh ngammi zumh ngamnak zakhat ah zakhat kan ngeihmi nun kha a si i cu zumhnak ngeih cu kan nunnak ah a har tukmi a si natein Pathian nih a kan fialmi harnak zeizong vialte tei khawhnak timi cu cu bantuk chungah ummi a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi a si. Hika hmun ah Jeim nih fimnak Pathian sinah halnak kong he pehtlai in a chimmi cu pakhatnak ah kan chimmi cu harnak hneksaknak kong a si. A pahnihnak ah fimnak timi kong a chim i a pathumnak ah chimmi cu rumnak timi kong kha a he pehtonh. Hika hmun ah rumnak kong he pehtlai in mirum mi hna kong kha Jeim nih tampi a cakuat ṭialmi chungah hin a kan hmuhsak i kan chim cang. A Khrihfabu chungah chawlet chawhrawl in sipuai a tuah i hmunkip kakip ah khual a tlawngmi tampi an um. Jerusalem khua sipuai tuahnak ngaingai a ṭhat lo tikah hmun dang ka dang ah khual an va tlawng, an rak tlung ṭhan tawn. Tangka tampi kan ngei lai. Cuticun khual kan tlawng lai. Timbo cu bantuk cun tlanglawng in tilawng in khual kan tlawng lai, tangka tampi kan hmu lai tiah ti hlah u. Pathian nih a ṭha a ti si ahcun kan duhmi hi kan hmuh ko lai ti tu in ruat deuh u ti kha Jeim nih a chimhmi hna cu a si. Hika hmun ah kan philh lo ding ah biapi ngaingaimi cu rumnak kong he pehtlai in hika hmun ah vun langhter duhmi zei dah si ti ahcun salai number pakuanak kha vun zoh ta hna usih law. Hika hmun ah Bawi Khrih nih a kan chimhmi cu nannih cu a ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan ca lunglawmh awk a va si dah. Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u, zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko, tiah a ti. Bawi Khrih nih a kan cawnpiak tikah hin hi vawleicung sining le vancung sining kha a kan hmuhsak zungzal i vawlei mi hna nih a ṭha a sang ti kan rak ruahmi Bawi Jesuh Khrih caah zeitik hmanh ah a rak si bal lo. Hika hmun ah mi nih nehsawh hremmi a phunphun in lihpumi nan si tikah nan lung i lawm ko law tiah a ti. Ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna, an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan caah lunglawmh awk a va si dah tiah a ti. Vawleicung midin cun lunglawmh awk a si lo, ngaihchiat awk a si nain Bawi Khrih nih cun lunglawmh awk a va si dah tiah a ti. Zei ruangah? Vancung khua laksawng tampi chiahpiak nan si tiah a ti. Hika hmun ah a biapi tukmi nulepa le nau hna nan sinah chim ka duhmi zeidah a si tiah cun hi vawleicung kan nunnak hi hi vawlei harnak zeizong vialte tei khawhnak kan timi hi vancung a um ko timi zumh khawhnak zumhmuhnak a fekmi ngeihnak lawngin tei khawh a si ti kha hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Hi vawleicung nunnak sining zeizong vialte hna hi hi nakin a ṭha deuhmi kan caah vancung a um ko ti kha kan philh a si si ahcun tei khawh a si lo. C.S. Lewis nih a chimmi vun nolh ṭhan ka duhmi cu hi vawleicung an hnangamnak lunglawmhnak kan hmuh khawh lo hi hi vawlei si loin khi vawlei caah sermi kan si caah a si ko lai ee tiah a ti. Bawhte cu a chuah tikah a paw a ṭam i a paw a ṭam a hngal cu zei ruangah si cun khim khawhnak hnga ding ca rawl a um caah a si lai. Compei nih ti lio a duh cu i lioh khawhnak ti a um caah a si tiah a ti. Cu bantukin cun hi vawleicung kan nunnak ah kan ṭam halmi kan duhnak a tlin khawh lo hi hi vawlei si loin hi nakin a ṭha deuhmi vawlei hi a um caah hin cu caah cun sermi kan rak si hi a si ko tiah a ti. Cucaah cun nulepa u le nau hna hi vawlei caah si loin hi vawlei harnak zeizong vialte tei khawhnak timi hi khi vawlei tiah kan timi kan mit in kan hmuh khawh lomi kan kut in kan tongh khawh lomi a um ko tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan serpiakmi um ko ti kha a zum khomi sinak lawngin tei khawh a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. A hun changtu salai kha vun ka piah piak law bawi. Minung kan zumhnak ah Pathian nih kan zumhnak kong ah Job nih a chimmi cu Pathian nih a ka thah zongah ka zumh ṭhiamṭhiam ko lai. Daniel le a hawile hna nih an zumhmi cu a kan khamh lo hmanh ah nangmah Nebuchadnezzar siangpahrang pa i milem cu kan biak kho lo ti khi cu an zumhnak cu a si cu. Kannih kan zumhnak cu a kan pek lo ahcun timi zumhnak phun khi kan si cu a ralkah ngaimi zumhnak a si. Kan hermi zumhnak cu harnak chungah kan um i a kan kham lo hmanh ah kan thi ko hmanh ah Pathian cu kan i tlaih peng ko lai timi zumhnak kan ngeih khawh ding kha Baibal nih a kan duhpiakmi hi vawlei zeizong vialte harnak harnak kha vanṭhatnak ah a thlengtu laksawng hmuhnak zungzal nunnak co khawhnak a kan ngeihter khotu nunnak cu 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 chung lawng ah cun a um ti kha hika hmun ah vun langhter ka duh. Rumnak kong he pehtlai in hika hmun ah kan philh lo ding ah vun chim ka duhmi cu Baibal ca chungah kan hmuhmi cu mirum hrut kong kan hmuh. Cu bantukin cun a chawva aa bochan i hi vawleicung nunnak kong lawng a ruatmi hna kha mirum hrut tiah timi cu an si. Hi vawleicung lawng a ruat i vancung khong a hmu kho lomi kha cucu a hrutmi mirum sinak cu a si. Cu bantukin cun Babel innsang timi zong hi minung sinak in a sang bik, a ṭha bik kan sak khawh kan timi hi kan nunnak hrawktu a si ti zong kha kan philh lo ding ah biapi mi vun chim chih ka duh. Nebuchadnezzar siangpahrang pa kha aa porhlawtnak nih saram bantuk ah a canter timi zong kha nulepa u le nau hna nih kan philh lo ding ah hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun hi vawlei cungah hin harnak, ngaihchiatnak, hneksaknak a phunphun kan nunnak ah a tlun tikah nan inn tikah tiah Jeim nih a ti. Nan inn ahcun ti khi a si lo. Nan inn tikah vanṭha i ruat u. A dongh tiangin lungdong lo tein in khawh kha i zuam u law a donghnak ah a tling khitkhetmi nan si lai ti kha a kan duhpiakmi cu a si. Kan hmai i tlik zuamnak Bawi Jesuh Khrih nih a kan chiahpiakmi ah khan a tli ding kan si. Kan ca zungzal nunnak a kan chiahpiakmi a um. Hebrew caṭialtu pa nih a donghnak bik salai vun langhter ka duhmi hun changtu a kan fialmi cu lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u si law kan hmai chiami tlik zuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hram thawk in a dongh tiang a um tiah a ti. Nulepa u le nau hna, Bawi Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih ko hna u sih. Jesuh Khrih kan i zohchih lo a si ahcun kan nunnak a kan hrawktu, kan thlarau nunnak a thihter khotu thil hi vawlei cungah hin a tam tuk. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih hna u sih law Bawi Jesuh Khrih kha a dongh tiang te fek tein kan i zohchih si ahcun Biathlam a ngan pahnih a hme pahra nih a kan chimh bantukin thih tiang zumhtlak a ummi cu nunnak suiluchin an co lai tiah a ti. Kan caah Pathian nih nunnak laksawng pek dingah vancung khua a kan chiahpiak ko ti kha kan philh lo dingah thazaang pek chim duhmi a si. Tampi lawmhnak kan ngei, kan chimmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hmaizarh kong he pehtlai in donghnak bik ah vun chim ta ka duhmi cu hmaizarh ah zumtu nun le intuarnak le zumtu nun timi a pasarihnak kan chim lai. Hi cucu a ṭha deuhmi Pathian nih kan ca kan timhtuah piakmi zeidah a si ti kha online kan tarmi ca cung te khan ra zoh te u law maka chung kan Jeremiah chung le Isaiah chung in khan Pathian nih kan ca a kan timhtuah piakmi Pathian khuakhannak a ṭha deuhmi Pathian khuakhannak zeidah a si ti kha hmunkhat te ah kan i ruahṭi te hna lai ti kha hun chim le sawm kan duhmi hna a si. Hmunkip ka kip in a rak ngai i a rak zohmi nulepa le nau nan cungah tampi lawmhnak kan ngei. Pathian thluachuahnak nan cung um ko seh. Hmailei zong ah hiti bantuk thazaang na kan pek i thla na kan campiak lengmang nak lai sawm le nawl kan duh hna. Donghnak bik ah nawl kan duhmi hna, sawm kan duhmi hna cu zan na ngeihmi thawngṭha bia hi na nunnak ah thazaang na ngah a si si ahcun na siaherhmi minung pakhat sinah online khan share khawh na rak tuah ve nak lai kha sawm le nawl kan duhmi hna a si. Tampi lawmhnak ka ngei. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian Bawipa, na cungah kan lung aa lawm. Minung kan sinak in kan tuah khawh lomi thil tampi a um. Kanmah kan sinak zong in kan tlinh khawh lomi thil tampi a um. Cu sining zeizong vialte tlinh khawhnak kan petu cu Pathian nangmah lawnglawng na si. Nangmah kha fek tein kan i zoh khawh nakhnga ding ca le kan nunnak lam hmuhsaktu, lamhruaitu a laimuru bik ah hmasa bik ah kan in chiah khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih kan bawm hram sawh ko ti na sinah thla kan cam. Tuan caan bantukin sunglawi tein na bia hna zong i hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah Bawipa na min kan in thangṭhat. Hmaizarh lei zong hitin caan ṭha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah Bawipa kan zaangfah hram law minung kan sinak in kan tuaktan khawh lomi kan phak khawh lomi nunnak kan phak i nangmah duhnak nun kan ngeih khawh nakhnga ding cungah na thluachuahnak kan cungah hmunter hram. Caan caan hi ti bantukin online thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding caah caan a pe i fimnak thiamnak a hmangmi kan nau a simi Abawi ca zongah thla kan cam i na thluachuahnak a cungah hmunter hram law nangmah sunparnak langhter tuah, nangmah nih hmang chin rih ko ti zong na sinah thla kan cam. Na kan dawtnak zeizong vial cung lawmhnak bia kan chim. khamtu Bawi Khrih bochan thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.